This video na country talk. Yes, this video na for country talk wey one of our brother wey dey for inside this thing, for inside, wey na pikin for Momo County, wey pikin wey comot for Moghamo, na yi make the video wey talk am. Wuna know yi, na activist. Yi name na Sikot. So I wan play am, you hear am. Wuna comot Moghamo, wuna go easily understand am. But I go play the translated version because I ask yi make yi give me the translated version and e send am for me. So I go first play the one, then I come play the translated version, make wuna hear. Yes, just watch am. Embubaranga Moghamo. Mowet awon. Ayawon wan wuri yi edecho. Because mo for tanom ni chimiji, but mi jigi mo chimbe kawini ya mo chukuti ji. Ngamba wone ningini we amo Burnok nga Moghamo be kane Efang. Ngwige weti bichi agushonga ga wojati. Uvana anga bumubat agasha. Amani titwi be yem e Guzang. Inne mo oron otem i job ngambo oga ga che Guzang market buru John. Ga wa jib chukonda the same berbenene chimbi bere the balls. Ani woni be e Efang ni woni tongi. Bob abuni bi chuko na bo wa e ka ku gwe ka shong. Che ni ngam ombe duwa ga bo shong titwi. A job ta jong yi, a ya ni jong mbumbat nga Moghamo. Particularly mbo bo nigam o Guzang ya for shop yo te shinga, a yi mo on mbo ye ninga chonga wa nigi jim. Go up without any fear, without anything. Chuwa mo off aga mo. Chuma ga enough is enough. Warne jugam, bo wo shock, bo dua fa, a job nugo ne bo fa. A job bon bene ne be for bite more than they can chew. Be for nom chega ni bi wo chuku fi nyimi. Ana mbiti bon be jongo Bamenda. Mbiti bon etef be jongo Bui. A job Moghamo koga. A ka ton bia nienga jongo jun. Bi ka yi e ga bia yi e jongo jongo jun ningi. Ani tanga chan. Ani gaga te bere freedom. Te wo free. Kam bi ka yi eni wuri nyimi ba bar hostage. The butcher of the Moghamo people, Wevaku. Mbombe ne be kibra nyanga mbo jimbe fen. Ene warne wo kondi, ani ga jo wuri torment barmbe ne ne abara Moghamo. Maga mbo fen, because ka guje ne bi ye, anga biringani fa. Imbi tam, bibi ten. Moro na okukwe, we chiko kamo ne ne Guzang, pang ti wuri jim. We chiko kamo ne Besi, pang ti wuri jim. We wo giti wuri mo obo mbe ne ayi. Bon jo desire sa torment. Bon be ye sa torment, but mo jang asote, be che war mo ni tam ni gam. Che war ni tam ni gam na ba talk. Because wa jimbe bo, but mbe ne ga jambe bo, mbe ne shang mbe mo war jima ne we business. Mo tam ga chuma bi bomb of ayo mbe kami fa. Mbe mbe ga bi bi shata cha ne mo wum. But jati, but ma ga ne ga bar mbe ne de. Enough is enough. Chuma fi nyime 20,000 people of Moghamo origin. Ane chunga Moghamo. But ni nyime hostage. Ya ben anyhow. I can't go. Enough is enough. Moga be gaga Guzang market ba join, moga ga bo do shock for our business as normal. Bo do shock, enough is enough. Be mo do, mo cho become this stop. Ti be gada ti jim, ti ma wop and shingo ti jim, mo cho ba kugwe ya mo do. Enough is enough. Ayaba we gama. With gama. Fa abo ga shingi. Be mo be gaba ne na menjo. Bo kan be we. Bo be sugar nga. De gaga bara yi jang nga chan. Bara nga Moghamo for pay too much. She shinga ne be so boni fa. Anyone we come ni better direction no ni fa. Mo number we very free. Bo karam. Te gama ni go jun. Yes, you watch the English. You don hear I talk for country talk now. Okay, now get the English version. Yes, get the English version. Yes, because that one wey talk say e talk na for Meta. Or wuna for Moghamo, wuna understand thing wey I talk now. Yes. So hear the English version now, wetin wey e talk am. Moghamo. My people for Moghamo, I dey salute wuna. Na me, your pikin don come again today. I don try for stay quiet, but these witch people dem for Batibo, dem no want for ADF, dem no want make I be quiet. This pikin wey be dey do bad thing dem for Moghamo, wey dem dey call yi Efang, God don help for take yi out. e take yi out from this world. Say e don disturb my people dem plenty. So e don go for go rest. Yes, my people get to rest. Now military don carry am come throw am for Guzang. So I don hear say dem don talk say Guzang market no go buy. The same people for ADF don even get the courage for go carry Efang yi corpse from the market for go bury am. Yet since dem be dey for Guzang, since dem be dey for Kugwi, Wai, Enyo, Ashong, dem never ever comot for go fight military. All their own fight wey dem get am na for fight my people dem for inside Moghamo. But yeah, e dey like say Guzang don be na their own place, their own woman wey dem dey fit come fuck am there anytime. Anytime dem fit just go fuck the woman, anytime. And nobody no get power for do anything. So enough is enough. Say any man wey dey hear me, any man wey e dey hear me, wuna comot for outside. Wuna do wuna things dem normally. Wuna do wuna things dem wey wuna wan do am. The pikin dem for Kugwi, the pikin dem for ADF, dem don over bite pass wetin wey dem fit chew am. Dem dey bite. The other pikin dem for ADF, dem dey fight for ADF for Bamenda, dem dey fight. ADF for Bui, dem dey fight. Wetin their own for Moghamo? Wetin be their own? Na the reason that dem be enter for this struggle. Na so dem be come for this fight. Dem be come for this fight na for fight the people for Moghamo or for come for liberation? Dem be come for fix the country, for say make we get freedom, make we go free from this tyrant La République, or na for instead come hold our people hostage? The butcher of the people of Moghamo, e don go. All the butcher of the people of Moghamo is dead. And yet, all dem wey dem dey still waka, dey do all the thing dem, all dem too, dem go follow. All dem go fall. All dem, any man wey e think am say make e torment the people of Moghamo, yi too go fall. Make e fall. Me too, I call am say make dem fall. And I declare say make dem fall. Yi comot for Kugwi. E come spoil the camp for Guzang. E spoil the camp for Bessi. E spoil the camp for Numbem. Then e destroy all thing. E go take the one for Bling. Then e start torment. E start torment people. E start torment people dem. Torment people. But nobody no dey wey fit stand talk. Nobody no dey wey fit talk on their behalf because everybody dey fear. Every man dey fear. The one dem for village, dem dey fear. The one dem for outside, dem dey fear. If me, I stand for talk say no, I no fit fear. If wuna wan fear me, if wuna wan kill me, wuna kill am. But I don talk say enough is enough. Wuna no fit hold more than 20,000 people dem for Moghamo hostage. You hold dem hostage, you torment dem, torment dem anyhow. Wetin be the problem? Enough is enough. E no fit correct. Dem talk say make market no buy. I talk say make people dem comot, do their business as normal. People dem no, if dem wan overdo anything, make all man comot for outside. We find dem. Like how we Kugwi people too be comot, so chase dem out. Batibo fit comot in general. We chase dem, we chase dem, comot. And yes, if Ayaba, some Ayaba dem and Namenje dem, all dem dey waka, dem dey talk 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 say make Batibo no hold, make market no buy. Then wetin? Dem don over too do thing wey no fit, no suppose. Anybody wey wan get direction, wuna call me. I go tell wuna, make we talk this issue. Make we talk this issue. We solve am. Wetin we wan talk na say, I no fit count the number of time dem wey we don come beg the people dem. We don come talk, we don come cry, we don talk kind kind thing dem say, ADF for Momo County, wuna stop for dey touch mami and papa dem. Wuna stop for dey make dem make dem dey hear bad. All wuna power for inside Momo County, e dey na for mami and papa dem. E no correct. E no correct. We no dey hear no day say Ekelebe dey go down. Na only wuna talk say e dey so wuna get liberated territory, wuna get school dem, wuna get hospital dem. But wuna no fit, even wuna dey fall sick, wuna dey go na for hospital wey na Ekelebe dem dey look out am. How e make sense? E no make no sense, no. Wuna stop am. Now wuna don see am. Even wuna Supreme, Even wuna general sef, e don fall shock. E dey for Guzang market. Wuna never even pass dey. Some of wuna say na trap. Na some of wuna say na trap. Why wuna dey behave so? E correct? Wuna stop, wuna change wuna ways. No man no hate wuna. No man no hate wuna. Dem hate na wuna ways dem. Wuna ways dem no correct. E no be good. Wuna ways dem no dey for the way wey the struggle suppose to be. Stop for dey touch mami and pa dem. You dey go hold dem, make dem pay you money. Say wusai dem take money, dem dey work wetin? E correct? E no correct. Instead for follow Ekelebe, for follow that jog belle administrator dem, for follow all that mayor dem and the other people dem, wuna no go follow am. When wuna go chop that mayor dem, wuna go chop senator dem, dem choko wuna, wuna leave dem. Then wuna kam get power na for mami and papa dem. Then wuna go talk say yes, so wuna don lock Guzang market. Wuna lock Guzang market for wetin? Wetin be the importance? Wetin be the relationship between Guzang market and Ambazonian struggle for lock am? Or some gold or some diamond dey for Guzang market? Guzang market na Sonara? Dem dey sell gold for dey, or dem dey sell petrol for Guzang market? Dem dey sell wetin for dey? Wuna dey wan do thing, wuna no dey check. So anything wey Ayaba talk am, na thing wuna do am. Why e be say wuna own thing dem, wuna own action dem, wuna dey carry am out, e only dey na against mami and papa dem? E no correct. E no correct, brother. E no correct, sister. Wuna begin check sense, wuna begin wise. How we go tell you wuna this thing na how many times? The people dem no hate wuna. Dem like wuna, dem like wuna, but dem no like the thing wey wuna dey do am. And the thing wey wuna dey do am, e dey put dem for more problem. E dey hurt dem the more. When something dey hurt you, you go only move and throw am, no? And na so dem do am for you, wey e no correct. We dey tell all wuna say, change your ways. Well, that way dem talk am, na God ordained struggle. If you no change your way, na you know how e go be. Wuna don see am. The example wey don happen with Efang, e no fine. E no fine, no small. Look the way wey thing wey happen with Efang, e no fine. Even the money wey Efang collect am for people dem, e no be able for save yi. Even the tax dem wey e collect am, the money wey dem go take am for people dem, ransom. When dem wan go bury man, dem give 1 million, dem give this, all the money dem wey e carry am, e no still save yi. Why wuna no dey get sense? If wuna like, wuna kam curse me. Wuna like, wuna kam call me kind kind name. But if wuna no change, well, na God ordained struggle. Cow wey no get tail, na God dey drive yi fly. Na so that mami dem for ground zero dem dey. If you hear, you hear. E clear, e clear. Thank you for watching.